Nephan blackmailing, honey trapping, lapen ke extortion. Lake thom ta ladak dolo. Planning, planning pensi latum keklem. Athe inutvet kali, ete gangster. Gang pensi nangkuri, inutvet akarbar kali la. Ahut isi social media along kachinguinut alam pulote MLA Bidya Sing Engleng lapen inut animsopi alam ke bangso alam kanle langle te social media along lang athai amatsi ave. Ahoklo, MLA Bidya Sing Engleng arloso alam ke maduta kachinine abang avelo. Lapen a video mate lam arjan langno ketheklongle abang avelo pule pudet ta hinune. Facebook, WhatsApp heihui ajo ke MLA Bidya Sing Engleng arloso alam ke aputhak le langle te lang athai ave mate ke viral hangjo hanghai anpinlo. Lasonsi hamphangso atum sitame pherangke amei kangni pen penang an kapinrem padolo. Lapen longri krehini sar habe amei lapen hema longri asar atum sitame bangso arloso alam ke aputhak kangsaiji pura MLA Bidya Sing Engleng aphan kehang padolo. Lasonsi Matijong achiklo niphai hini Durmi arni Nihang longri Lumbajong Vophong asar Longsing Bey ahem along MLA Bidya Sing Engleng humri damsi Karbi aron pen labangso alam ke aputhak kangsai kipidunji aphan lamhoi chipidamlo. Lamhoi kachipi ateng pen Nihang longri Lumbajong Vophong asar Longsing Bey, Kakre Sikari Tisso lapen rong krehini asar atum kangsai padolo. Labangso kangsai kepadopon ahut MLA Bidya Sing Engleng kechokche chikubir ponlo. Lapen arloso pen abang kachepapho ke dolo bonta okvi ke chepachoi chelang. Ahokpet ningjedam pulote neliphan nangkepasungji pusi honey trapping, extortion lapen demanding asai nangkeklemji pura well plan pamesi nangkeklem pusi chethanpon. Neliphan social media lo, aja aja lo, neliphan bodnam nangkepi. Je inut arloso pen ason son pu. Lasi neli dak si kubirlo. Je hoito asap kechokche dokok tahai lo seta neli. Jitu bang social media nangkepu ateng pen abang ke nangtum nang-ok nangdur. Ai, ba nangbi. Se, mane ke koi, ke chepachoi den ma pu. Lasi ne rat delang pulo ne chepachoiche. Seme ta tang un. Munthe bang bang, munthe bang le bur. Nangchebur te bang chekoi pa-ut pa bang ke dolo. Munthe lai bang chekoi pa-ut pa chot te ta. Dak Vophong asar, ladak ta ha hako adin hako aju pen bisar kindar dokok apot. Ke chethan dam se me. Rong asar along ta damlo, rong asar bang neliphan permission nangpilo, nang chajak, kur senem ta, jon senem ta ho, ai senem ta ho, lahai bisar bang ke haladak, Vophong asar atum along chethan dam keme pusi pini ladak ke bang. Penang alangtum aphan chethan pe horbong, horthe lapen ke, pusi neli pulo, je lahai bang nephan nangkeputap, nangkepuphru apot, nanglitum nang bisar ba nang sai atum tha. Lasi dak Vophong asar atum, hima asar atum, Kakre atum, neliphan, ke koi, nangchamdunlo, ajadunlo. Hoitu AI ahisap ta dokoklo. Asap bang photo dolo de paklang pachan tame. Laso bostu bang ke. Lasi even bang Chief Minister ta nangpulo. AI lo apot seta nangtum ke la, nangkepu alamthe ajoine nelitum hala soya ke koi forensic laboratory along pathailo apot hajamo a-result pen pu aphisi kadokave ta pu me. Amat non hala result klangkle ko social media nephan nangbok tu re bang ke. Pine thitang nang nanglo. Ne bang ta chok ke kelet pu ke puthek he dak ke. Monit atum kelet pu ke puthek ke. Ne choklem ni pu aphan abang kali. Ne choklem ni physical relation ta ave neli. Ahok alam le pulote, lahai ta non bang, kadokave nangchethandun-etlo. Hoitu man is not perfect. Monit ke perfect avedet tahai. Methang choklemkle ta jurbosti bang nangkekuri atum do. It is a planning. Planning pensi latum keklem. Athe inutvet kali, ete gangster. Gang pensi nangkekuri, inutvet akarbar kali laso bostu bang ke. Seta lahai ne chedin do. Bang ke planning pakka si hala photo kuri si kekuri lake. Inutvet akam kali lake. planning, gangster, ta mane nephan blackmailing, honey trapping, lapen ke extortion. Lake thom ta ladak dolo. Honey trapping, honey trapping, blackmailing, extortion. Dolo mati haladak klanglo ke. Lahai dolo lake. Mungkin lahai chethan bom abang lote aphyong damthong pol abang ini. Dei, kardom. Lasi lahai alam do-an lin pamesi Nihang Longri Lumbajong, Vophong asar, Kakre lapen Rong 12 asar atum MLA Bidya Sing Engleng kechokche chikubirlo pura adai areng patusi honi kanti mate Karbi aron pen lam kisai ponlo. Lasi MLA Bidya Sing Engleng kechokche do pusitame kechokche chikubirlo apotsi kangsai pajut ponlo lapen labangso alam ke aputhak hamphang asong lapen kaprek kaprek atum sitame dinbo longlelo lapen pinrem nangnelo pusi pachini pon. Alangli Bidya Sing Engleng, alangli kachoklem kechokche pu ilitum Karbi Anglong angkang rat det do kave chethang klup, social media asop anta theklong prong pen alangli pini arni dak Lumbajong angkang Nihang alongri. Lasi alangli kechokche nangchikubir, Vophong asar, Voni asar along ba asar 12 along kechokche kelele ne la dokoklo pusi bang nangchikubirlo. Lasi pini Vophong asar ahin pen neli alangliphan apa patirpi ponsi hima asar, rong asar, mate longri asar, sorkari sorkaman kethe keding dak Lumbajong Lumjia asar do-an pen alangliphan pini ingthi ingsai-etlo. Lasi pini pen ke alangli ke aker angno padam-etlo, huni kanti padam-etlo, bisar-etlo, kidar-etlo. Pini pen ke alangliphan kai a-ok kai avelo, monit a-ok monit avelo, dak aker avelo, angno avelo, ahuni akanti avelo. Lasi ilitum Karbi akhei do-an mate asong do-an pusitame sar 12 lar 12 atum ta ingkrin nangnelo, inghong nangnelo, alangliphan hijim nangnelo. Pini pen ke alangliphan ke labangso alam ke an ilitum chethang klup alangli kechokche ajoine nelitum bisarlo, sar 12 lar 12 pen pini bisar pijutlo. Lasi pini pen apara ke kedo kedam aja rokom hita alangliphan majok tame kechokche pu nangnelo. Non itip tip abang ke. La non itip alam alangli kechokche pu ke ingthi-et ingsai-etlo. Anpen mo aphi angno abang ke chininedetlo. Lasi pini do arnam pharo ta do pronglo. Lasi alangli ke pini pen ke alam kijutlo, laso amei ke kijutlo pini pen ke. Anpen social media majok ta paklangji ta akam avelo, alam pinpuri akam ta avelo, pini ke labangso alamthe ke la ison son alam ma ke pini lo kiriplo arnam pharo atum. Asong dotik, do-an sitame Karbi Anglong adang along social media pen kapachingta ko-anlo ne apot, laso apot ke pini pen apar ke virus nangnelo, laso alamthe aphuthak abang ke bang arnam pharo atum, Vophong asar atum, rong asar, rup asar, longri asar atum bang su, kadokave bang ingklung-et ingsai-etlo, apap apun avelo, lapensi laso alamthe pensi neli alangliphan suva suti kedo apot ta neli champi-et ingthipi-etlo, lapen kecham kangki ta mesen pen neli klempilo, lapen alangli ok along, alangli vi along pini pen apar ke laso huni kanti ke avelo pusi nelitum kachibisas ateng pen ke, ba nelitum kachini ateng pen ke neli sitame thandaklo, athe thang kachidip ave, chisop ave, kadokave Karbi akhei angbong. Dak ilitum non kadokave akejong abang ke mane aphan undet na, mane aphan laso pateng salan dokok na pusi Karbi arat atum penang an alangliphan jonglo, lasi checham nangji, chingthi nangji pulo, lasi laso ateng pen pini alangli rat angno vangsi alangli kechokche kelele anta chesikardetlo, lapen champi-et ingthipi-et aphi abang ke, lapen majok aphan ta laso huni kanti abang ke saselo, lapen heri madokave aphan sitame pateng salan pu ke avelo, lasi pini pen apar ke huni kanti ke alangli ok along pen ke kak-etlo, lasi jo, madu ta jong nangnelo, kedo aling kedam aling ta ke ateng ke amang mane pachoklem pachodam nang, itum arnam pharo pen sitame alangliphan diyalo, lapen alangli bangsa alamthe ta do, kekursi, kethe kene kangklupsi ok kejok pu. Alangli nangkurdet aphi, nangklupdet aphi abang ke alangliphan pap pu ke pu un-elo, alangliphan ahirjume si pidun thulo, ansose pachoboche pachingtung me aphan, pachoklem pachodam do me aphansi nelitum ta ahirbat pidun thulo, kangtonlo. News report, KTV News.